Buenas noticias para nuestra cultura. El Congreso aprobó por unanimidad que el perro pastor chiribaya sea reconocido como Patrimonio Cultural de la Nación. Este animal, parte de la cultura precolombina chiribaya del sur del Perú, tiene un gran valor histórico, arqueológico, biológico y genético. La norma, impulsada por la congresista Magalí Ruiz, busca promover la investigación, protección y conservación de esta raza, cuyos restos fueron hallados en Hilo, Moquegua. Ahora, el Ministerio de Cultura y las autoridades locales trabajarán juntos para preservar este legado que enriquece nuestra identidad nacional.